Correct. Jadi hari ni Mr. Justin, I think ini kali kedua kan kita buat Zoom meeting. Ya, betul. Okay. Jadi hari ni kita akan introduce profile syarikat by Mr. Justin, CFO Incawe, company Sacawe Sdn Berhad, and then saya akan terangkan pasal produk Sacha Inci, minyak Sacha Inci. Lepas tu Pak John akan terangkan pasal marketing plan. Macam mana kita nak dapat income. Okay? Ya. Okay. Jadi kalau ada apa-apa soalan boleh chat dekat bawah. Boleh chat dekat ruang chat tu kan. Boleh tanya dekat situ, nanti kami akan jawab. Okay, boleh saya start? Yes, kita jemput Mr. Justin untuk cakap tentang profil syarikat. Okay, terima kasih Encik Khairul. Saya Justin, CFO bahagian kewangan, ketua bahagian kewangan. Salam sejahtera, salam Incawe, salam Indonesia, salam Jakarta, salam Batam, selamat datang, selamat malam. Saya akan cerita sikit tentang profil syarikat, latar belakang syarikat. Okay? Yang untuk teman-teman yang baru, untuk ahli-ahli keluarga, member-member yang baru, ini adalah satu pengetahuan yang penting untuk kamu semua. Hari ini punya Zoom memang amat penting untuk anda semua sebab kita akan bicara tentang latar belakang company, syarikat. Kita akan juga cakap tentang produk kita, Sacha Inci Oil, dan juga yang penting sekali, marketing plan kita, rancangan pasaran kita. Okay, biar saya start Okay, company syarikat kita, perusahaan kita ditubuhkan di Singapura. Di tahun 2016. Kalau kita kira sekarang sudah 7 tahun. Sekarang 2023. Masuk tahun ke-7. Ditubuhkan di Singapura ataupun didirikan di Singapura sudah lebih kurang 7 tahun. Now, mengapa syarikat ni, Oriental Incawe ni ditubuhkan di Singapura? Sebab Singapura adalah satu negara yang berjenama internasional. Sebab kita tahu satu hari nanti Incawe akan menjadi syarikat internasional. Sama juga ahli-ahli atau teman-teman keluarga akan jadi pengusaha-pengusaha internasional satu hari nanti. Lagi satu, sebab di Singapura kontrol kualitas lagipun CJ keizinan semua tu memang ketat sekali. Memang direcognize oleh international body sudah 7 tahun. Ada orang juga tahu tanya-tanya mengapa kalau 7 tahun sama ada syarikat kita ni mantap ke tidak, kuat ke tidak, sehat ke tidak. Memang syarikat sudah 7 tahun khususnya di Singapura. Kita memang sehat sekali, memang mantap sekali lah. Kalau tak percaya untuk ahli-ahli atau teman-teman yang baru, kamu boleh datang ke syarikat kita, boleh melancong ke syarikat kita, boleh tengok dengan mata sendiri. Okay? Now, syarikat ini dipimpini oleh 5 orang. 5 orang. Iaitu Perry, Melvin Wong, Mike Ling, Aaron Ang, Justin Yin. Yang gambar yang ditunjuk ni adalah Presiden kita, Mr. Perry Ko. Okay. Usaha distribusi produk dilakukan dengan sistem multi-level marketing. Multi-level marketing. Mengapa kita pakai sistem ni? Sebab sistem ni adalah sistem yang murah sekali. Tak makan modal banyak. Kalau kita usahakan berniaga ni dengan cara-cara lain, memang susah sikit. Memang susah nak dikembangkan, memang susah nak
nak buat distribution, nak buat distribusi produk ni. Okey. Ini dia yang keempat-empat yang lain tu. Yang pertama ni yang sebelah kiri ni, kiri sekali ni Mary Wong. Ini chairman kita lah, ketua. Lepas tu Aaron Ang, wakil presiden. Deputy lah, kira deputy. Lagi satu Mike Ling, juga deputy. Yang last kali ni Justin Yin, kepala bahagian kewangan. Saya yang jaga wang. Pendapatan anda semua, pencapaian anda semua, saya tahu. Sebab tiap hari saya tengok kunci kira-kira, tiap hari saya tengok report-report kewangan. Jadi sesiapa yang dapat wang yang banyak sekali tu, saya pun tahu. Okey, jangan tipu saya. Cakap tak ada duit lah, saya miskin lah semua tu. Okey, misi kita. Yang penting sekali ya, misi kita. Misi tu memang susah sikit lah. Kita tengok misi kita. Misi kita tu mission lah, objektif kita. Objektif kita adalah membantu orang menjadi sihat. Membantu orang jadi lebih sihat. Ini matlamat yang penting kita. Dengan penuh kasih. Kasih sayang. Itu kita kena fokus sikit lah. Kalau ada banyak duit, tak ada kasih tu tak guna. Memberi harapan masa depan. Kita kena ada harapan. Ada mimpi. Ada dream. Orang cakap dream. Baru kita ada macam ada engine nak menuju ke depan lagi. Juga kita akan menuju kebebasan. Kebebasan masa, waktu, ataupun financial, kewangan dan lain-lain lagi. Yang penting sekali, last ini pun jadi prinsip asas kita. Ini legacy. Legacy tu dalam bahasa Malaysia, dalam bahasa Melayu, dalam bahasa Indonesia pun digelar warisan. Apa yang anda usaha hari ini anda memang banyak kuat kerja, banyak berusaha. Katakan pencapaian anda ni memang canggih sekali, luar biasa sekali. Ini perniagaan ni boleh diwariskan kepada keturunan kesayangan anda. Anak-anak, cucu-cucu, cici-cici semua boleh diwariskan. Ini boleh nampak tak? Perniagaan ini memang boleh berterusan sampai tak terhingga. Ini dia. Ini misi kita. Kalau anda boleh tengok di bawah ni ada satu fundamental of Inchaway. Ini prinsip asas company ini ditubuhkan. Ini prinsip kita. Macam mana kita buat pun, macam mana kita menuju ke depan pun, kita berdasarkan kepada kelima prinsip asas ini, iaitu kesihatan, kasih, harapan, kebebasan dan warisan. Dalam bahasa Inggeris, health, love, hope, freedom dan legacy. Ini penting. Sebab kelima prinsip asas ini kita percaya sampai hari ini. Dan seterusnya kita akan percaya selama-lamanya berdasarkan kelima prinsip asas ini. Right? Ini dia. 5 prinsip ini. Nama syarikat di Indonesia adalah PT Oriental Inchaway International. Nampak tak? Nama dia pun canggih sekali, luar biasa sekali, mantap sekali, international. Okey? Orang-orang yang berniaga dekat Indonesia itu memang satu hari nanti kita akan menuju ke pasaran international. Okey? Ini dia. Ini office di Malaysia, kilang di Malaysia. Ini tengah buat renovation ni. Okey, dulu kita ada office di Indonesia dekat Jakarta Selatan. AXA Tower. Ini office kecil. Sekarang ni sudah ada office yang lebih besar, lebih canggih, lebih istimewa. Ini office dekat Batam, nampak tak? Renovasi. Sekarang pun masih dekat renovasi. Okey. Ini dekat Batam office dia. Ada 4
4 tingkat 4 aras. Ini dua unit lah. Ini dia renovation. Dalaman dia. Okey. Ini satu lagi di Jakarta. Ini office di Jakarta. Lokasi dia dekat PIK. PIK. Ini tempat memang canggih sekali lah. Memang mewah sekali. Semewah. Ini memang untuk orang-orang yang atas lah. Sebab kita anggapkan orang-orang, teman-teman, ahli-ahli Incawe memang orang-orang yang atas. Okey, satu hari nanti kita akan berkumpul di sini melahirkan kejayaan kita. Ini dia tempatnya. Hari ini masih dalam renovasi. Kita harap dalam bulan sekarang bulan 2, harap bulan 3. Harap bulan 3 akan siap renovasi. Okey. Lepas tu kita akan buat satu jamuan mengundang semua ahli-ahli, menjemput semua teman-teman datang ke kantor kita untuk meraihkan kejayaan kita semua. Ini dia. Gambar-gambar dalaman. Ini memang desain dia lah. Ini tempat kita meeting. Okey. Memang istimewa. Cantik sekali. Ini lantai di tingkat 3 office. Ini meeting room untuk office, untuk kantor. Okey, itu tempat-tempat di Indonesia, kantor di Indonesia. Ini kilang kita buat proses produk kita di Thailand. Okey. Kita ada mitra partner dekat Thailand dengan Medifood Thailand. Memang satu partner mitra yang juga banyak canggih dekat Thailand. Ada peluang, ada kesempatan kita semua pergi sana melancong di Thailand. Sama-sama kita juga pergi melawat kilang tersebut. Ini tempat tanaman kita. Tempat tanaman kita memang kita ikut ekologi asas lah. Kita tak ada taruh bahan-bahan kimia, tak ada taruh racun-racun semua tu. Ini memang semua semula jadi. Kita panggil tempat tanaman ni ekologi asas. Memang semua semula jadi. Jadi buah-buah, minyak-minyak yang kita makan ni memang semua semula jadi dan selamat. Tempat kita buat penanaman ekologi asas seluas 2,000 ekar. Jangan risau tentang supply dia. Ini dulu memang kita pernah melawat ke tempat tu. Dulu tiap tahun kita pergi sana melawat, bawa teman-teman yang baru, bawa ahli-ahli yang baru pergi buat lawatan dekat tempat tanaman saca inci oi tu. Sebab tahun-tahun yang lepas, ketiga tahun yang lepas tu, sebab COVID tu, kita tak dapat pergi. Mungkin tahun depan kita pergi bersama-sama. Okey? Jom kita pergi. Ini orang-orang asli dekat sana, orang Laos. Okey, kita cerita sikit tentang proses dia. Proses macam mana kita buat ini saca inci, minyak saca inci ini. Itu pemilihan biji-biji ring tanaman tu. Lepas tu kita masuk dalam tekanan sejuk. Itu ikut teknologi yang canggih. Nampak? Masuk tekanan sejuk yang canggih. Lepas tu kita buat penapisan, pemeriksaan, kawalan kualitas yang memang tinggi. Lepas tu isi dalam bungkusan. Jadi apa yang anda nikmati adalah macam ini. Berarti ini memang proses dia. Yang proses ini ada dari Laos, dari Thailand, dari Malaysia. Jadi proses dia melingkupi tiga negara. Tapi bila kita buat penjualan, buat distribusi, kita memang pergi international. Alright? Ini dia bungkusan dia. Akhirnya kita dapat produk yang akhir ni generasi baru superfood. Yang membekal omega 3, 6, 9 yang banyak kaya. Yang juga memberi nutrisi yang
banyak tinggi kepada tubuh badan kita. Ini dia tata-tata sedikit sebanyak lah. Ini hari ini saya tak mau cerita. Nanti Encik Khairul akan cerita tentang ni. Ini yang penting seimbangan. Nutrisi itu kena seimbang. Itu yang paling penting sekali. Kalau terlalu banyak omega 3 tak baik. Terlalu banyak omega 6 pun tak baik. Dia tak balance, tak seimbang. Yang penting kena seimbang. Ini kebaikan. Kebaikan ataupun manfaat, benefit saca inci minyak kita ni. Banyak ni kebaikan. Okey, lagi satu ni. Yang ini cakap tentang keselamatan, GRAS ni. Yang ni research memang dari badan-badan yang di certified lah. Tiap-tiap hari kita boleh minum 15 gram minyak. Jadi kalau anda minum melebihi pun tak apalah, memang selamat punya. Sebab ada orang memang tertanya-tanya, boleh tak kita minum melebihi 10 gram? Memang boleh. Ini GRAS ni memang satu badan yang terkenal di dunia mengizinkan kita minum minyak, nampak tak? Intake of up to 15 gram pun tak apa. Ini memang selamat. Jadi jangan ragu-ragu, jangan merisau sebab anda minum banyak minyak saca inci ni. Lebih banyak minyak kita minum, lebih sihat badan kita. Okey? Ini juga jaminan dari Jabatan Kesihatan Malaysia, KKM ni, Kementerian Kesihatan Malaysia. Memang dijamin, memang diizin, memang selamat. Ini selain daripada minyak saca inci, Incawe juga menghasilkan banyak-banyak produk. Nampak tak? Ni kesemua produk ni memang dijual di Singapura dan di Malaysia. Juga di Taiwan. Tetapi sebab Indonesia kita kena minta B-BOM keizinan. Jadi produk-produk lain tu nantilah akan masuk ke pasaran Indonesia. Jadi anda semua buat sekarang ni cuma boleh menikmati saca inci minyak saja. Okey, dan yang adalah sikit-sikit kosmetik punya itu almond oil pun boleh. Lagi ada banyak produk-produk yang lebih canggih belum dapat B-BOM, jadi tak dapat masuk pasaran Indonesia lagi. Jadi anda semua sabar sikit. Kita tengah minta aplikasi ni. Produk kita ni dijual melalui satu bisnes model yang dipanggil penjualan langsung. Penjualan langsung ni ada banyak cara. Ada multi-level marketing, ada single multi-level marketing. Apa yang kita amalkan adalah multi-level marketing, MLM. Okay? Yang mengandungi bonus plan yang menggunakan sistem binary. Binary itu 2 kaki lah. 2 legs. Unilever banyak manfaat, banyak bonus, banyak commission. Nanti Pak John akan cerita dengan teliti, dengan detail. Ini saya cuma buat sikit kesimpulan saja. Okey. Kesimpulannya, komisi dan bonus ada 9 jenis. Okey, ada komisi sponsor, komisi pairing, matching, ranking, family fund, kesemuanya ada 9. Jadi kalau anda gabung dalam Incawe, bisnes Incawe, anda boleh dapat komisi dan bonus-bonus kesemuanya, jumlah adalah 9 jenis. Ini nanti Pak John akan ceritakan atau bicara dengan lebih teliti lagi. Ini pengilafan. Ini zaman-zaman yang kita buat tahun-tahun yang lepas lah. Dalam tahun 2018, ini 2018 2019 memang luar biasa, memang canggih sekali lah. Tapi sebab COVID tahun-tahun 3 tahun yang lepas ni tak dapat buat. Harap-harap tahun ni kita buat semacam ini.
Ni sertifikat CJ yang kita dapat semua tu. Memang halal, CJ halal, CJ kesihatan, CJ sertifikat semua memang ada. Jangan bimbang. Ni lagi iktilaf, ada banyak pingat-pingat, ada pengilafan, ada anugerah, ada CJ semua, kita banyak dapat istilafan. Yang penting sekali di sini saya kena tekankan adalah Incawe adalah ahli Direct Selling Association of Malaysia. Ahli penjualan langsung di Malaysia. Sama juga di Singapura dan juga di Indonesia ahli. Incawe adalah ahli ataupun anggota penjualan langsung Indonesia. Jadi ramai yang tertanya-tanya, ada tak Incawe ahli ni penjualan langsung Indonesia? Ya, memang kita adalah salah satu ahli. Okey, kalau orang tanya-tanya, kasih tahu saja. Okey, ini pun banyak penting di Malaysia dan Singapura. Dalam satu bulan, tiap-tiap bulan kita jual 30,000 kotak. Rata-rata penjualan harian adalah 1,000 kotak. Tiap-tiap jam, setiap jam 41 kotak terjual setiap jam. Itu di Singapura dan Malaysia. Cuba bayangkan, Singapura dan Malaysia populasi berapa? Populasi cuma ni 33, 5, cuma 40 juta. Kalau di Indonesia populasi berapa? Jumlah populasi di Indonesia kalau kita jumlah semua lebih kurang 270 juta. Berapa kali ganda populasi Malaysia dan Singapura. Jadi kita harap bila kita nanti kita buat penjualan di Indonesia, angka ni 1,000 satu hari sekotak tu memang tak cukup lah. Mungkin kita akan jadikan 10,000 kotak satu hari. Ini dulu memang kemarin memang kita ada bincang dengan Pak John dan teman-teman yang lain tu, dia memang boleh capai angka tersebut. Ini office dekat Singapura dan Malaysia, memang kita ada banyak cawangan. Jadi satu hari nanti di Indonesia kita pun ada banyak-banyak cawangan. Buat sementara kita ada Batam ada kantor, Jakarta ada kantor. Sikit masa lagi mungkin kita akan ada kantor dekat Medan dan Surabaya. Okey, biar kita bermula di Batam dan Jakarta dulu. Nanti kita buat besar-besaran, baru kita pergi ke tempat-tempat yang lain. Ini dia B-bomb yang sudah dapat. Sudah di tangan kita. Ini minyak lah, minyak saca inci. Lagi satu, ini aloe vera protection. Ini pun nama yang sudah pakai, memang bagus. Manfaat dia memang bagus. Shampoo pun sudah ada. Yang lain tu, ini flower crystal ni untuk ada banyak jenis lah. Untuk aura, untuk emotion, untuk attraction, semua ada. Untuk kewangan, menarik kewangan pun ada. Jadi satu-satu produk akan masuk ke pasaran Indonesia. Tapi buat sementara, kita tumpu perhatian kita di minyak saca inci. Sebab pasaran ni memang banyak besar. Jangan lambat, jangan tengok rendah tentang minyak ni. Memang dia kasih manfaat, benefit ataupun kebaikan kepada tubuh badan kita yang memang canggih sekali, memang luar biasa sekali. Okey, jadi ini sedikit sebanyak tentang latar belakang Incawe. Nanti kalau ada soalan, ada pertanyaan, boleh taruh dalam chat box ataupun tanya dengan MC kita, Mr. Khairul pun boleh. Jadi Encik Khairul, sharing saya sampai di sini. Sekian, terima kasih. Okey, terima kasih banyak Mr. Justin. Alright, jadi itu dia latar belakang syarikat sedikit sebanyak. Of course kalau kalian join dalam company ni, lebih banyak yang kita akan tahu lepas ni.
Kita akan tahu pasal marketing plan, kita akan tahu pasal benefit ataupun manfaat-manfaat produk yang Incawe sediakan untuk pelanggan dan juga kita sendiri. Okey, jadi terima kasih banyak Mr. Justin. Terima Ada kasih. apa-apa soalan? Alright. Jadi Mr. Justin ialah, saya ulang lagi sekali, Mr. Justin ialah Chief Financial Officer. Chief Financial Officer maksudnya apa-apa pendapatan ataupun penjualan ke apa-apa berkaitan syarikat, berkaitan duit, Mr. Justin lah yang akan uruskan. Jadi kalau korang punya income, kalian punya income besar atau kecil, Mr. Justin tahu. Tak boleh cakap tak ada duit dengan dia. Okey. Okey, Mr. Justin. Jadi saya teruskan dengan produk. Yep. Okey. Alright. So sekejap ya. Okey. Jadi boleh nampak tak saya punya screen? Boleh nampak? Boleh. Okey. Okey, baik. Okey, jadi dekat sini kita akan cakap pasal misteri asid lemak. Apa yang dimaksudkan dengan misteri asid lemak? Kenapa misteri? Sebab masih ramai lagi yang tak tahu. Mungkin yang dekat dalam ni dah tahulah apa fungsi lemak ataupun asid lemak ni. Tapi dekat luar sana ramai lagi yang tak tahu. Jadi tugas saya dan kita semua kena ajar, kita kena educate, kita kena kongsikan apa yang kita tahu tentang asid lemak. Okay. Jadi the first thing kita cakap pasal piramid makanan. Jadi dekat sini kita boleh nampak piramid makanan ada 6 nutrien asas, ada 4 aras. Aras pertama yang paling besar sekali ialah vitamin dan karbohidrat. Okay, vitamin dan karbohidrat. Karbohidrat ni macam mana? Nasi, roti, kentang, apa lagi? Kebanyakan macam itulah. Kan? Bihun itu pun karbohidrat. Jadi fungsi karbohidrat ni untuk memberikan kita tenaga. Bagi kita tenaga untuk berjalan. Even kita tidur pun kita perlukan tenaga juga. Untuk hidup pun kita perlukan tenaga. Jadi aras kedua, serat dan mineral. Ini buah-buahan. Kat sini pun ada vitamin juga, vitamin A, B, C banyak dalam ni. Ada buah-buahan, ada sayur-sayuran. Fungsi dia untuk apa? Of course untuk vitamin dan untuk melancarkan kita punya serat ni, untuk melancarkan kita buang air besar. Okay. And then protein. Protein ni apa fungsi dia? Protein ni fungsi dia untuk membina sel. Okay. Kita nak bina sel, kita perlukan protein. Okay. Tubuh badan kita ni semua sel. Rambut kita sel, kuku kita sel, mata kita sel, semua sel. Okay. Tulang pun ada sel tulang juga. Jadi, tapi kebanyakan orang fikir, oh, bila ada protein dah cukup dah sel. Tak cukup. Ada lagi satu komponen iaitu lipid ataupun asid lemak ataupun lemak. Tapi sekarang kita akan panggil lipid lah. Kita panggil lipid. Jadi lipid ni, kalau kita tengok dekat piramid makanan, dia yang paling atas, yang paling sedikit. Jadi kita perlu ambil sedikit je. Jadi kalau benda ni, jadi ramai yang tak tahu. Kenapa kena ambil sikit? Sebab tak bagus ke? Tapi kalau tak bagus, kenapa masih lagi kena ambil? Salah, okay? Lemak ataupun lipid ni sangat-sangat penting. Semua orang kena ambil. And kita tak boleh ambil banyak. Sebab bila ambil banyak, nanti kita akan cakap kenapa, apa efek dia. Jadi kita boleh ambil sikit je. So bila kita ambil sikit, pastikan apa yang kita ambil tu berkhasiat ataupun bermanfaat. Jangan ambil lemak yang tak berkhasiat. Okay, kita cakap pasal sel. Dekat sini kita boleh nampak dekat gambar belah bahagian kiri, kita boleh nampak sel haiwan ataupun sel manusia. Okay? Sel manusia tergolong dalam sel haiwan. Tapi kita tak nak fokus dekat banyak-banyak tu, ribosom, sitoplasm, mitokondria. Kita tak nak fokus kat situ. Kita nak fokus dekat membrane sel ataupun bahagian paling luar sel tu. Kulit sel tu. Ramai orang ingat protein je yang penting kalau buat sel. Tapi kalau kita tengok dekat situ, dia ada lipid. Okay? Fosfolipid. Maksudnya bukan saja protein yang penting dalam nak buat sel ni, but also lipid, iaitu lemak. Jadi kalau lemak kita ambil lemak yang tak bagus, bahagian kulit sel kita tak baik,
kita pun akan jadi tak baik. Contoh kalau macam kita tengok kulit orang tu ada problem, ada eczema ke apa, dan kita tahu dia tak sihat, betul tak? Sama juga dengan sel kita. Kalau kita tengok sel tu tak sihat, kulit sel tu tak sihat, maksudnya sel kita pun tak sihat. Dan bila sel kita tak sihat, kita pun tak sihat. Okay. Jadi kalau ada apa-apa soalan sebelum tu, boleh chat terus. Mungkin saya akan jawab lambat sikit, tapi nanti saya akan semak ada soalan tu. Tak faham ke ataupun cakap laju sangat ke, boleh bagi tahu. Okay, jadi kita cakap kat sini pasal jenis asid lemak. Okay, asid lemak, ada asid lemak tepu, asid lemak tidak tepu. Dalam bahasa Indonesia, kalau tak salah, asid lemak jenuh dan asid lemak tidak jenuh. Betul tak Pak John? Betul Okey. Alright. Asid lemak jenuh dengan asid lemak tidak jenuh. Jadi apa beza asid lemak tepu ataupun jenuh ni dengan tidak jenuh? Asid lemak jenuh ni, dia tak bagus untuk kesihatan kita. Dia akan menghasilkan kolesterol tak baik. Tapi asid lemak tidak jenuh ada dua jenis. Mono tak tepu dan poli tak tepu. Yang poli tak tepu ni, asid lemak perlu ataupun asid lemak yang dibutuhkan. Okay, ada omega 3 dan omega 6. Kenapa perlu? Sebab badan kita perlu ambil dari luar. Badan kita tak boleh hasilkan sendiri. Okay, asid lemak mono tak tepu iaitu omega 9, asid lemak tidak perlu. Bagus kalau kita ambil tapi badan kita tak perlukan. Jadi kalau tak ada pun badan kita boleh hasilkan. Okay. Ini contoh asid lemak tepu. Lemak haiwan dan mentega. Organ dalaman haiwan banyak tinggi dengan asid lemak tepu kalau boleh elakkan, and minyak goreng dengan suhu tinggi. So minyak goreng dengan suhu tinggi ni memainkan peranan penting. Kenapa ada suhu tinggi tu? Sekejap lagi kita akan cakap. Okay, jadi makanan ni kalau boleh kita elakkan lah. Ini contoh asid lemak tidak tepu. Omega 3, omega 6 dan omega 9. Minyak, okay, dia dalam bentuk apa? Boleh ambil dalam bentuk apa? Minyak ikan laut dalam, minyak biji rami dan minyak sacai inci. And hari ni kita akan bagi tahu kenapa minyak sacai inci yang terbaik kita boleh ambil. Kenapa bukan minyak ikan, kenapa bukan minyak biji rami. Okay? Jadi asid lemak tak tepu pembersih darah. Macam mana dia bersihkan darah? Okey, dalam badan kita ada dua jenis kolesterol. Kolesterol LDL yang tak baik ataupun tak bagus, dan HDL, kolesterol yang bagus. Bila LDL tinggi, kolesterol HDL akan rendah. So bila HDL tinggi, LDL akan rendah. Dia memang akan berlawanan. Jadi bila yang tak baik ni tinggi, dia akan jadi macam gambar belah kiri tu. Makin lama, kolesterol akan berkumpul dekat salur darah. Okay? Jadi bila dah berkumpul dekat salur darah, lama-lama boleh kena stroke. Boleh kena sakit jantung, serangan jantung. Dan boleh juga kena macam-macam penyakit lagi. Okay? Jadi, kalau macam mana kita nak atasi masalah ni? Kita kena tinggikan kolesterol yang baik. Kolesterol yang baik dihasilkan oleh lemak yang baik ataupun lipid yang baik. So, bila macam kita cakap tadi, asid lemak tidak jenuh. Dia akan hasilkan HDL. HDL tinggi, LDL akan rendah. So, bila LDL rendah, badan kita boleh akan menyingkirkan, dia akan mengurangkan kolesterol yang tersumbat dekat salur darah tu. Jadi itu pentingnya. Kenapa kita kena ambil lemak ataupun asid lemak yang baik, yang bagus. Sebab kita tak boleh ambil banyak. Nasi kita boleh ambil banyak, satu pinggan kan. Tapi lemak ni kita tak boleh ambil banyak sangat. Jadi make sure ambil yang bagus. Okey, jadi peranan lipid menyediakan dan menyimpan tenaga. Okey. Selain daripada karbohidrat, lipid pun penting untuk menyediakan tenaga. Sebab kalau kita ambil karbohidrat terlalu banyak, karbohidrat ni sebenarnya gula ataupun glukosa. Bila terlalu banyak gula, boleh kena penyakit diabetes, boleh kena penyakit macam-macam penyakit lah. Kalau kekurangan gula pula, koma. Kalau terlalu banyak lagi, insulin resistant, diabetes dan insulin resistant. And also menyebabkan serangan jantung yang meninggikan risiko serangan jantung. Itu yang kita tak nak. Dan yang kedua, pembinaan organisasi sel. Okay, yang macam tadi kita tengok tu, bahagian luar sel tu, lipid dan protein. Mengawal fungsi fisiologi. Kalau tak cukup lemak, tak cukup minyak, fisiologi pun akan terganggu. Kenapa? Sebab DHA, EPA yang dalam susu kanak-kanak tu,
Kalau tengok dekat iklan ke kan, susu Enfagrow A+ ke, saya tak pasti dekat Indonesia ada tak brand tu. Tapi susu bayi lah. Sangat-sangat mementingkan DHA dan EPA. Bagus untuk otak. So bila DHA dan EPA cukup, otak kita bagus, badan kita pun akan sihat. Tapi bila otak tak cukup nutrien, badan kita pun akan tak sihat. That's why mengawal fungsi fisiologi, sokongan dan perlindungan, immune system pun akan dibaik pulih. Meningkatkan rasa kekenyangan. Kat sini siapa suka cheese? Makan cheese dengan makan buah, mana lagi cepat kenyang? Kalau makan cheese dengan buah pisang dengan cheese jadi pisang goreng cheese lagi cepat kenyang kan. Tapi kalau nak bandingkan buah dengan cheese, buah ni lagi kita boleh makan banyak. Cheese tak boleh makan banyak sebab sangat-sangat kenyang. Lemak ni sangat-sangat mengenyangkan. And then pembangunan otot. Dia bagus juga pembangunan otak, sorry. Macam saya cakap tadi, DHA, EPA. Halangan, kalau banyak sangat lipid, especially kalau lebih-lebih lagi kalau you ambil lipid yang tak bagus. Dia boleh jadi halangan vaskular macam tadi. Stroke. Halangan vaskular yang kolesterol melekat dekat salur darah tu. And then stroke. Keradangan fisiologi. Keganasan fungsional. Samalah. Kan, you ambil lemak yang tak bagus. Jadi, sini problem, sana problem. And then cancer. Bertambah berat. And also, kulit pun boleh berjerawat tau. Banyak sangat lemak yang tak bagus. Kulit pun boleh berjerawat. Jadi, kalau nak cakap dengan orang pasal, contohlah, nak cakap kebaikan minyak saca inci. Orang tengok muka kita. So, muka kita kena make sure sihat, nampak sihat. Sebab orang tak nampak dalaman kita. Orang nampak muka, nampak kulit kita. So, kalau nampak sihat, orang akan percaya. Jadi, apa itu saca inci? Inilah biji saca inci. Orang tanya, ini apa ni? Macam bunga cengkeh je kan? Bukan bunga cengkeh, apa tu nama? Saya tak ingat lah dia herba. Bukan, ini kacang. Kacang saca inci. Inilah yang kita ekstrak jadikan minyak. Okay. Dia jumpa dekat mana? Mula-mula sekali dia tumbuh dekat American Amazon River. Okay. Jadi bahan utama dia kita cakap sikit je lah dalam ni. Bahan utama dia omega 3, omega 6, omega 9. Asid lemak tak tepu 92%. And then ada juga alkaloid. Ada juga saponin dan banyak lagi lah vitamin E. Kita akan go through one by one. Okay, kat sini kita boleh nampak 43% omega 3, 40% omega 6. Lain-lain ada 9%, omega 9 ada 8%. Okay, jadi dekat sini kita boleh tengok tapi banyak sangat nombor, takut pening. Kita pergi dekat benda yang lebih kita boleh faham. Generally recognized as safe. Dah banyak sangat test, dah banyak sangat ujian yang minyak saca inci lalui. And setakat ni semua pass. Jadi tak ada masalah. Jadi kita tengok lagi. Macam Mr. Justin cakap tadi, you boleh ambil 5 paket. 15 gram of linolenic acid. Okay. Tak ada masalah untuk badan. Kalau Mr. Aaron lagi, dia ambil 8 paket satu hari. Sebab tu dia nampak muda. Okay. Okay, the maximum, ni tadi cakap. Baikkan omega 3 pada kesihatan, mengurangkan alahan resdung. Siapa yang selalu bersin pagi-pagi, boleh dikurangkan. Okay, kita bukan cakap kita main, kita letak sesuka hati, tak ada. Dah ada bukti, banyak sangat bukti. Meningkatkan daya penglihatan sebab mata kita ni ada minyak. Kalau minyak tu bagus, mata kita akan sihat. Membina sistem imunisasi. Mencegah radang sendi, sakit lutut ke, sakit-sakit sendi ke kan. Itu sebab kekurangan minyak yang bagus. Jadi kalau kita boleh ambil minyak yang bagus, boleh baiki. Meningkatkan tahap kesuburan manusia. Kalau ada masalah kesuburan, boleh try. Mencegah osteoporosis. Osteoporosis ni maksudnya tulang reput. Bila tulang reput, dia akan jadi masalah. Jatuh boleh, kaki boleh patah, punggung boleh patah. Sebab tu biasa orang-orang tua akan ada masalah macam ni. Bukan orang tua, orang yang dah lama muda. Sorry. Okay. Mengurangkan masalah sembelit dan irritable bowel syndrome. Dia selalu sakit perut kan. Pun boleh mengurangkan. Irritable bowel syndrome ni selalunya, you makan pagi-pagi, you terus rasa nak pergi toilet. Contoh. Membina kulit yang sihat. Satu. Macam saya cakap tadi, kulit yang sihat. Mengurangkan risiko penyakit darah tinggi, diabetes dan kolesterol tinggi. Okay. Mengurangkan gejala menopause. Membantu fungsi buah pinggang.
Dan perkembangan otak yang saya cakap tadi, daya ingatan kanak-kanak DHA, EPA, sangat-sangat penting untuk otak. Meningkatkan metabolisme dan membakar lemak. Jadi bila metabolisme kita meningkat, tenaga yang kita bakar masa kita rehat meningkat, automatik badan kita boleh makin kurus, makin sihat. Okay, jadi ini kita boleh tengok. Macam saya cakap tadi, kenapa minyak inca ni saja inci, minyak saja inci. Kenapa minyak inca ni yang paling bagus? Bukannya minyak ikan dan bukan minyak biji rami. Kalau kita tengok kat sini, minyak biji rami, omega 3 dia sikit. Omega 6 dia memang banyak. Tapi yang lain-lain kita boleh nampak omega 3 tak ada, terlalu sikit omega 3. Kenapa nisbah emas? Kenapa kita cakap minyak inca ada nisbah yang terbaik untuk manusia? Sebab keseimbangan. Badan kita perlukan omega 3 dan omega 6. Kalau omega 3 saja banyak, omega 6 tak cukup, badan kita tak boleh survive, akan ada masalah. Kalau omega 6 terlalu banyak, omega 3 tak cukup, pun akan ada masalah. Jadi bila nisbah emas ni, omega 3 lebih sikit dan omega 6 lebih kurang sama banyak, badan kita akan sihat. Sebab ini kandungan yang badan kita perlukan. Okay. Jadi kita boleh tengok kat sini, versi ke-6, Inca Oil, minyak sacha inci. Kualiti terjamin diedarkan oleh Incawe, mesra alam dan pemprosesan cold press. Kenapa cold press ni penting? Boleh tengok dekat sini tadi. Minyak goreng dengan suhu tinggi. Minyak goreng biasa, dia bukannya minyak asid lemak tepu, dia separa tau. Tapi bila you dah masak, you dah panaskan dengan suhu tinggi, dia akan mula-mula sekali dia akan habiskan nutrisi dalam tu, tak ada khasiat. Dan yang kedua, dia akan jadi asid lemak tepu yang akan menyebabkan kolesterol. Jadi sebab tu kita gunakan cold press. Kita tak nak dia punya manfaat daripada kacang tu hilang. Kita nak make sure kita dapat manfaat yang sepenuhnya. Okay? Inca oil juga mengandungi vitamin E, kaya dengan omega 3 dan 9, phytosterol. Okay, kita cakap pasal phytosterol pula. And then, bebas GMO, yang paling penting sekali, bebas lemak trans. Lemak trans pun penyebab kolesterol tak baik. Bebas plasticizer, bebas kolesterol, bebas hormon dan bebas racun perosak. Nanti kalau ada masa nanti, ada rezeki nanti, kita pergi dekat ladang dekat Laos untuk tengok. Kita tengok everything. Kita tengok macam mana biji sacha inci yang kita gunakan untuk jadi minyak dihasilkan, dibesarkan. Okay. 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 Jadi macam mana dia nak mengurangkan kolesterol? Dengan gunakan sterol tumbuhan. Okay. Sterol ni, dia sama dengan kolesterol. Badan kita tengok sama. Sterol, kolesterol lebih kurang sama. Jadi badan kita, let's say boleh ambil satu hari 100 kolesterol contohlah. 100 gram kolesterol. Kalau 100 gram kolesterol tu semua kolesterol, badan kita akan serap. Tapi contoh kalau dia ambil 50 sterol, 50 kolesterol. So kolesterol ni dia akan serap. Sterol ni, satu tahap dalam badan kita dia akan test. Ini bukan kolesterol, ini sterol. Jadi dia akan buang. Jadi kita cuma ambil 50 kolesterol sahaja. Okay. Yang kedua, melancarkan sistem imunisasi. Lagi masalah sekarang COVID lah. African swine fever, macam-macam jenis kan. Penyakit. Lagi cuaca pun tak berapa baik sekarang. Kalau kita punya sistem imunisasi baik, kita mungkin akan sihat. Kita mungkin tak akan demam lama-lama. Kalau demam pun mungkin 1-2 hari lepas tu sihat. Lepas tu lain-lain kesan macam keradangan, sakit-sakit belakang ni kan. Cuba amalkan minyak sacha inci. Saya dah amalkan, memang hilang. Okay? Dia membantu memberikan kesan ke anti keradangan. Okay, jadi boleh tengok dekat sini. Kita punya result sterol, phytosterol kita macam mana. Memang ada, memang cukup. Memang macam mana yang kita cakap, banyak tu yang ada. Jadi dos yang disarankan pula, 2 hingga 5 tahun 1 ml sehari. 6 hingga 11 tahun 1.5 ml sehari. 12 hingga 18 tahun 2 ml sehari. 18 tahun ke atas 3 ml sehari. Tapi ini minimum. Okay? Benda yang bagus kalau ambil lebih sikit tak ada masalah. Jangan satu hari satu kotak lah. Macam Mr. Aaron dia ambil 8 paket masih lagi tak ada masalah. Kalau satu kotak satu hari, saya tak tahu jadi apa. Tapi jangan try lah. Jangan cuba lah. Okay. Jadi dekat sini kita boleh nampak juga 20 tahun boleh ambil 1, 20 hingga 50 tahun boleh ambil 2,
50 tahun ke atas boleh ambil 3. Saya personally satu hari 2 paket. Kadang-kadang 3 sebab tak ada masa. Okay, kalau betul-betul saya ambil 3. Kalau ada masa. And then penyakit kronik boleh ambil 4. Tapi kalau penyakit dialisis, sakit buah pinggang, ambil 1 je. Okay. Okay, minyak sacar inci tidak sesuai untuk, okay, ada orang yang tak boleh ambil minyak sacar inci ni. Contohnya, golongan yang ada alahan, alergi pada kacang. Bila ambil kacang, muka dia bengkak, dia mungkin tak boleh ambil minyak sacar inci. Sebab sacar inci ni pun kacang. Yang mengalami cerit-berit lepas ambil. Dia ambil minyak sacar inci, cerit-berit. Second time ambil lagi, cerit-berit lagi. Third time ambil, cerit-berit lagi. Itu ada masalah. Mungkin dia tak sesuai ambil minyak sacar inci. And yang menghidap penyakit eczema, yang ada sakit perut kronik, dia tak boleh nak proses minyak sacar inci, tak boleh nak proses minyak dalam perut dia. Okay. Jadi cara penggunaan macam saya makan terus. Senang kan. Koyakkan 1 paket, makan, buang. Like that. Dia tak payah nak bawa botol pergi mana-mana. And then yang kedua, campurkan dalam salad. Biasa orang ambil salad dengan minyak olive oil ataupun minyak zaitun. Why not? Kenapa tak boleh gantikan dengan minyak sacar inci? Letak 1 paket, 2 paket, makan dengan salad. Pun okey juga. Saya pernah try, tak ada rasa minyak sacar inci tu. Tak ada rasa salad je. Dan campurkan dengan minuman sejuk. Sebab kita tak nak dia dalam panas. Dalam suhu panas. Kita nak nutrition dia kekal dalam tu. Campurkan dengan yogurt. You guys campur yogurt dengan oat kan. Dengan berries. Boleh letak juga minyak sacar inci. Campurkan dengan makanan. Okey, makanan nak campurkan bukannya masak tau dengan makanan. You dah hidang makanan tu, dia dah sejuk sikit baru you letak. Kita tak nak dia hilang nutrisi dia. Jaminan kualiti, selamat dan berkesan. Okey, ini SGS. Okey. Dengan SGS kita pun dah lulus. Tak ada masalah. Dengan KKM, Kementerian Kesihatan Malaysia, ni dekat Malaysia lah. Dan banyak lagi test dekat Singapura, dekat Indonesia kan. Dah macam-macam test dah. Dan yang penting, macam untuk saya, untuk yang Muslim, concern dia ialah halal. Okey, disahkan halal. Okey, kalau disahkan halal ni, yang Muslim boleh ambil lah, tak ada masalah. So kalau ada klien yang Muslim, tunjuk, sahkan halal. Dekat Indonesia, dekat Malaysia, ada sijil halal macam ni. Dekat Singapura pun sama juga. Sebab kandungan semua sama. And then nilai asid rendah. Kalau kita tengok yang bahagian bawah, kiri tu kan, nilai asid rendah. Maksudnya, kita punya kacang sacar inci fresh. Minyak sacar inci kita fresh. Tak ada kandungan-kandungan lain. Sebab kalau ada kandungan lain, kalau tak fresh, kalau you masukkan dalam kapsul, dia akan ganggu nilai asid. Bila nilai asid tinggi, maksudnya tak fresh. Tak segar. Okay? Okay. Jadi, itu sahaja perkongsian saya tentang minyak sacar inci. Setakat ni ada apa-apa soalan tak? Kita akan bagi masa dalam 5 minit untuk Q&A. Kalau nak saya ulang dekat mana-mana bahagian ke? Setakat ni macam tak ada soalan lagi. Jadi, Mr. John, dah ready ke kalau let's say kita mulakan tentang marketing plan? Boleh unmute, Mr. John. Saya mau tanya, itu kalau orang syaraf kejepit boleh minum sacar inci tak? Saraf kejepit maksudnya? Ya. Syaraf kejepit tahu? Syaraf kejepit. Masalah nervous nerve kan? Ya, nerve di bagian back. Oh, macam stroke semua kan? Boleh? Bukan stroke, lumpuh betul tak? Seperti lumpuh, dia sarafnya kejepit. Boleh, tak ada masalah. Nerve boleh ya, itu dalam bahasa Inggris apa itu ya, saraf kejepit ya? Dia macam, tahu dekat bahagian tulang belakang ni kan, saya pun lupa nama dia. Tapi Bagian saya faham. belakang. Dia macam Faham ada ya? sakit-sakit belakang, yang faham. Boleh ambil, tak ada masalah. Boleh minum berapa satu hari? Tak ada, 3 paket pun boleh, tak ada masalah.
Ambil lebih pun 30. boleh. Okey. Ya, cirit-birit itu apa ya? Cirit-birit. Cirit berit diarrhea. Oh, diarrhea. Okey, Ya, okey. diarrhea. Jadi ada soalan lagi tak? Before, kalau tak ada, kita akan teruskan dengan Pak Mr. John punya sharing tentang marketing plan. Okay. Satu lagi, tanya satu Aha. lagi. Kalau Okey. itu apa namanya? Asam urat tinggi. Urat tinggi. Asam urat. Asam Asam. urat itu acid Oh, apa ya? asam. Okey. Oh, kolesterol tinggi ke? Bukan, asam urat. Asam urat, uric acid. Boleh, Ya, boleh. Oh, ya, uric uric acid. Okey, okey. Boleh. Boleh. Ha. Memang boleh. Yes, Boleh. uric acid. Boleh menyebabkan gout kan? Yes, Ya, kalau ada Hmm. gout ke apa, boleh ambil. Tak ada masalah. Ambil lebih sikit. Ya. Itu biasanya uric acid patient itu dia ada tidak boleh minum kacang, tidak boleh makan Ya. kacang. Ini boleh. Kacang yang tinggi protein tak boleh. Tapi ini kacang ni protein tak tinggi. Tinggi dengan omega 3 dan omega 6. Jadi boleh ya. Boleh. Okey, okey. Okey. Jadi ada chat lagi ya. Mesti ada yang tanya, kalau kita minum minyak secah inci, apakah tidak tertimbun di tubuh kita? Maksudnya tak berkumpul ke dalam badan ke? Tak ada. Ini macam makanan. Ini bukan suplemen. Biasanya yang tertimbun di dalam badan ialah suplemen. Minyak secah inci ialah superfood. Macam mana kita ambil minyak kelapa, minyak masak, itu makanan. Secah inci, dia macam makanan tapi yang bagus untuk kesihatan. Jadi tak ada masalah. Tak ada sisa yang tertinggal dalam badan. Jadi saca inci ini bukan suplemen ya, tetapi makanan ya. Yes, bukan suplemen. Superfood. Makanan super. Okey. Sebab kalau macam suplemen, kita boleh nampak contoh macam minyak ikan. Dia dalam kapsul tau. Tengok minyak ikan dalam kapsul dengan contoh minyak masak lah. Minyak kelapa contoh kan. Minyak zaitun. Ya. Minyak secah inci lebih sama macam minyak zaitun. Sebab dia kita letak dalam paket macam tu. Kita letak dalam kapsul. Dalam kapsul tu suplemen. Ya. Dalam kapsul tidak bagus ya buat kesehatan kita ya. Kapsul. Dalam kapsul dia akan mengganggu kandungan original. Sebab tu minyak secah inci ni kita cakap makanan sebab dia original, dia asli. Dia tak ada campuran bahan-bahan lain. Bila letak dalam kapsul, dia akan ada tindak balas kimia dan mungkin tak fresh. Itu yang kita tak nak. Okey. Okay. Terus cara kerjanya minyak secah memberi nutrisi sel-sel kita sama seperti makanan. Sama seperti makanan yang bagus. Contohnya macam kita ambil something yang bermanfaat. Makanan biasalah. Contoh nasi. Nasi ada karbohidrat. Dia bagi macam tu lah. Ini bukan ubat, bukan suplemen. Ini makanan yang bermanfaat. Okay. Oh ya, waktu itu kita minum saca inci oil, itu diserap tubuh di usus atau di mana? Di usus ya? Contoh, maaf. Waktu kita minum itu saca inci, itu lemaknya diserap di tubuh oleh usus kita. Betul, oleh usus. Sama je. Waktu Sebab, setelah diserap usus, dia kemana? maaf. Setelah diserap oleh usus, dia pergi kemana? Minyak itu. Masuk dalam darah lah. Masuk dalam salur darah. Dia bukannya dalam buah pinggang, tak ada. Dia sama macam kita makan minyak biasa. Minyak, contoh minyak ikan ataupun minyak zaitun kan. Dia akan diserap dalam badan lepas dah melalui proses, lepas dah jumpa dengan enzim-enzim dia, lepas dah dipecahkan menjadi nutrien yang lebih kecil untuk badan kita serap. Sama macam makanan. Masuk dalam darah. Sama juga macam glukosa. Lepas kita makan nasi, kita makan roti kan, nanti badan kita akan pecahkan jadi glukosa dan masuk dalam darah. Sama fungsi dia. Ya. Okey. Sama-sama Siska. Okey, jadi kita menjemput Mr. John untuk menerangkan tentang marketing plan. Okey, jadi kalau kita ambil sendiri, kita rasa bagus. Kenapa kita tak share dengan orang lain? Kenapa kita tak kongsikan dengan orang lain? Sebab kalau kita kongsikan dengan orang lain, of course lah kita boleh kita buat amalan yang bagus sebab kita kongsi benda yang bagus. But also, kita juga akan dapat pendapatan. Okey? Okey. Ya. Jadi kita kongsikan tentang sekejap.
Ya, tolong Mr. Khairul Baik, ditampilkan itu slide marketing plan. Okey, jadi boleh nampak tak? Boleh. Okey. Okey. Jadi silakan Mr. John untuk teruskan bicara kita hari ini. Ya, terima kasih Mr. Khairul. Ya, terima kasih buat teman-teman masih setia menonton Zoom kita. Tadi- Sorry, John. John punya Ya. muka tak nampak. Ya, baca saya sekarang nampak ya? Sekarang? Nampak setengah. Separuh saja. Separuh saja. Yang penting bukan wajah saya. Yang penting adalah komisi bonus yang penting. Yang kita mesti baca komisi atau bonus plan itu. Oke. Wajah saya tidak seganteng Khairul. Tidak seganteng Justin. Jadi begini teman-teman. Tadi Mr. Justin sudah cerita ada 9 macam penghasilan atau komisi atau bonus. Tetapi malam ini saya akan jelaskan 3 macam saja yang paling penting supaya kita mudah ingat. Yang pertama namanya bonus sponsor atau komisi sponsor. Yang kedua komisi pairing. Yang ketiga komisi matching. Sekarang kita mau satu persatu melihat apa bonus sponsor. Silakan Mr. Khairul, next slide. Di dalam bisnis Incawe ini ada 4 macam paket untuk jadi member. Yang pertama yaitu kita sebut bronze. Apabila kita join member dengan membeli 1 box isi 85 saset. Tentu saja ada hadiah-hadiah untuk member Incawe. Ya, yang kedua, kalau kita beli 3 box, kita jadi member namanya silver. Yang ketiga, kalau kita beli 10 box, namanya member gold. Yang keempat, kalau kita beli 20 box, namanya member platinum. Tiap-tiap paket member ini ada hadiah masing-masing. Nanti upline Anda atau yang ngundang Anda bisa menjelaskan hadiahnya apa saja masing-masing. Harganya 1 box, yaitu seperti Bapak Ibu lihat di layar Zoom, 1,1 juta 1 box. Kalau beli 3 box, tinggal dikali 3 saja. Beli 10 box, kali 10. Beli 20 box, kali 20. Jadi sangat mudah ya. 1 box, isi 85 saset, 1,1 juta. Next. Nah, ini adalah kalau Bapak Ibu lihat di layar, itu ada daftar, table, komisi masing-masing apabila kita mengajak teman kita untuk join member di Incawe. Misalnya, kita adalah beli 1 box, atau kita disebut bronze, member bronze. Kemudian, di sini kita lihat ada 1 table, ada bronze, silver, gold, dan platinum. Lalu di situ ada ditulis ada angka-angka 40%, 30%, 20%, 10%. Kalau kita lihat table itu, maka kita bisa melihat bahwa sebagai seorang platinum, member platinum akan menikmati bonus yang paling maksimal. Yaitu kalau platinum mengajak platinum lain dapat 40%. Platinum mengajak gold dapat 40%. Platinum mengajak silver dapat 40%. Platinum mengajak bronze dapat 40%. Tetapi jika kita jadi member gold, maka waktu gold itu ngajak platinum, bonusnya cuma 30%. Kalau silver ngajak platinum, bonusnya hanya 20%. Kalau bronze ngajak platinum, bonusnya hanya 10%. Jadi Bapak Ibu, kalau punya uang 22 juta, saya anjurkan jadilah member platinum. Tetapi kalau uangnya tidak cukup 22 juta, boleh jadi member bronze pertama. Kemudian naik lagi, kalau sudah punya uang, tambah lagi jadi silver boleh.
boleh upgrade. Kapanpun boleh upgrade. Cuman nanti kalau kita upgrade pelan-pelan begitu, ya kita akan dapat hadiahnya juga makin sedikit. Tapi kalau kita langsung jadi platinum, hadiahnya paling banyak. Kira-kira begitu, teman-teman. Next, Mr. Khairul. Nah, di sini kita lihat gambar di layar adalah umpamanya kita ada bronze. Kita beli satu kotak atau satu box. Kita ngajak satu teman, dia juga beli satu box. Dia juga bronze. Kita dapat komisi sponsor 228.000. Apabila kita ngajak seorang silver, kita dapat komisi seperti tertulis di layar 530.000, ya. Kalau kita ngajak seorang gold, maka komisi kita adalah 1,1 juta. Kalau kita ngajak seorang platinum, komisi kita juga 1,1 juta. Jadi itulah komisi sponsor dari seorang bronze apabila ngajak teman-temannya. Next, Mr. Khairul, silver. Seorang silver, umpamanya kita seorang silver, kita beli langsung 3 box. Apabila kita ngajak seorang teman, dia beli 1 box, dia seorang bronze, kita dapat komisi 228.000. Apabila kita ngajak seorang silver juga sama dengan kita dapat komisi 680.000. Apabila kita ngajak seorang teman, dia jadi gold, kita dapat komisi 1,7 juta. Apabila kita ngajak seorang platinum, kita dapat komisi 2,2 juta. Itulah komisi yang akan kita terima sebagai seorang silver. Paham ya Bapak Ibu? Sangat jelas ditulis di layar. Itu semua nanti bisa Bapak Ibu pelajari lagi di rumah, pelan-pelan dibuka marketing plan ini, nanti semua upline bisa mengirim kepada WA kita masing-masing. Next, goal, Mr. Khairul. Seorang goal, apabila kita langsung mengambil posisi goal, kita ngajak satu teman jadi bronze, beli satu ke box, kita dapat komisi 228.000 juga. Kalau kita ngajak seorang silver, kita dapat komisi 680.000 juga. Kalau gold mengajak gold, kita dapat komisi 2,2 juta. Kalau gold ngajak seorang platinum, dia dapat komisi 3,4 juta. Itu semua sudah jelas ditulis di layar. Next, platinum. Apabila kita menjadi seorang platinum, kita ngajak seorang teman, dia beli bronze atau satu box, kita dapat komisi 228.000. Kalau kita ngajak seorang silver, dia beli 3 box, kita dapat komisi 680.000. Apabila kita ngajak seorang teman, dia beli 10 box, dia jadi seorang gold, kita dapat komisi 2,2 juta. Apabila kita ngajak seorang platinum, dia beli 20 box, kita dapat komisi 4,5 juta. Jadi Bapak Ibu lihat di sini, komisi seorang platinum adalah komisi yang paling besar apabila kita bisa mengajak platinum lain. Dan Bapak lihat, paling enak adalah menjadi seorang platinum secepatnya. Next, Mr. Khairul. Bonus nomor kedua buat kita sebagai member Incawe adalah komisi pairing atau komisi pasangan. Komisi pasangan sangat sederhana. Mungkin Bapak Ibu udah sering mendengar perusahaan multi level lain. Apabila ada satu kiri di kanan kiri, teman kita ajak jadi member, satu orang di kanan jadi member, itu terjadi di pasangan, satu kiri, satu kanan. Kalau kita perhatikan di tabel yang kita lihat di layar, ya, maksimal komisi pairing seorang bronze per hari adalah Rp950.000. Setiap pairing yang terjadi satu kiri satu kanan senilai Rp57.000. Artinya kalau Bapak Ibu seorang bronze
ngajak teman satu di kiri, satu di kanan, Bapak Ibu dapat komisi pairing 57.000. Apabila grup tersebut berkembang besar, lama-lama makin banyak orang bergabung, maksimal komisi seorang bronze per hari adalah Rp950.000. Jelas ya Bapak Ibu? Bapak Ibu lihat lagi di sebelah kanan. Seorang silver, komisi pairingnya maksimal per hari adalah 2,8 juta rupiah. Itu seorang silver. Sama dengan bronze dan yang lain, setiap ada satu kiri, satu kanan terjadi transaksi penjualan pada hari tersebut, setiap satu kiri, satu kanan, Bapak Ibu dapat 57.000. Dikalikan jumlah kiri dan kanannya per hari dihitung oleh komputer Incawi. Maksimal seorang silver, ingat satu hari maksimal 2,8 juta. Kemudian kalau Bapak Ibu jadi seorang gold, maksimal pairing yang Bapak Ibu dapat per hari adalah 9,5 juta. Tetapi kalau Bapak Ibu menjadi seorang platinum, maksimal komisi per hari buat Bapak Ibu per hari adalah 19 juta. Artinya, kalau Bapak Ibu serius menjalankan bisnis Incawe, maka berharap bahwa grup Bapak Ibu suatu hari kan besar. Pertama mungkin kecil dulu, satu kiri, satu kanan. Lalu yang 2 orang itu masing-masing misalnya ngajak 2 orang, bertambah jadi 2 kiri, 2 kanan pertambahannya. Yang 4 orang itu masing-masing ngajak 2 lagi, menjadi 8 member, dan seterusnya. 1 beranak 2, 2 beranak 2 jadi 4, 4 beranak 2 jadi 8, 8 beranak 2 jadi 16, sampai menjadi ratusan, bahkan ribuan. Semoga kita semua akan mendapat member, mulai dari kecil, makin lama makin banyak, menjadi ratusan dan ribuan. Itulah harapan doa kita dan usaha kita. Ya Bapak Ibu, yang penting kalau mau dapat komisi pairing maksimal per hari, jadilah seorang platinum. Itu saja pesan saya. Next, Mr. Khairul, kita lihat lagi slide berikutnya. Ini tadi sudah saya sampaikan, komisi pairing per hari, satu kiri, satu kanan. Bapak lihat di sebelah gambar itu ke kiri, bagian kiri adalah 57.000. Ya. Kalau Anda seorang silver, Anda ngajak satu kiri, satu kanan, masing-masing silver, Anda dapat 171.000. Kalau Anda seorang gold, ngajak satu kiri gold, satu kanan gold, komisi pairing Anda adalah 570.000. Jadi angka itu sebetulnya angka perkalian matematika biasa. Yaitu yang Bapak Ibu perlu ingat hanya simple. Satu kiri, satu kanan, 57.000. Kalau ada 10 kiri, 10 kanan, berarti 570.000. Betul Bapak Ibu? Karena gold kan belinya 10 box. Jadi tinggal dikalikan 10. Kalau Bapak Ibu menjadi seorang platinum, Bapak Ibu merekrut atau mensponsori 2 teman masing-masing platinum, berarti Bapak Ibu dapat bonus pairingnya adalah 1,1 juta. Dari mana angka itu? Dari 20 box dikalikan 57.000. Begitu, rumusnya simple. Satu kiri, satu kanan, 57.000. 20 kiri, 20 kanan, 1,1 juta. Jadi sangat sederhana ya Bapak Ibu, bonus pairing itu sebegitulah. Berikutnya, slide. Nah, ini perhitungan bonus pairing per hari. Tentu saja 2 grup yang kita bina, satu grup kiri, grup kanan, belum tentu tiap hari bisa pairingnya sama. Kadang-kadang grup kiri makin besar, lebih besar daripada grup yang sebelah kanan. Contoh di gambar, ada grup kiri besar, berkembang besar, grup kanan masih kecil, belum berkembang besar. Bonus pairingnya hitungnya gampang. Bertambahnya jumlah
member di kanan pada hari tersebut, misalnya 10 orang, 10 bronze, atau 10 box terjual. Pairingnya hari itu maksimal ya 10 box kiri, 10 box kanan. Begitu aja. Sisanya yang belum dihitung pairing akan disimpan untuk hari berikutnya atau besok, dan seterusnya. Next slide. Ya, itu saya rasa gambar di depan itu di layar Bapak Ibu sudah sama dengan penjelasan saya. Intinya yang supaya simpel tidak membuat Anda makin pusing atau bingung. Pokoknya pairing kiri dan kanan dihitung per hari. Yang kaki kecil atau grup kecil dipairingkan dengan grup yang besar. Sisanya disimpan untuk hari berikutnya. Ya, saya hanya itu aja yang perlu kita ingat saja. Next. Next, itu sama juga, semua penjelasan sama. Terus, nah ini bonus ketiga sekarang, bonus matching. Bapak Ibu kalau ngajak teman, misalnya nama kita adalah A, kita ngajak teman namanya B jadi member. Apapun dia posisinya atau paket yang dia beli, itu adalah generasi pertama kita. Lalu si B ngajak teman lagi si C atau si C. Si C bagi kita adalah generasi kedua. Si C ngajak temannya si D. D adalah generasi ketiga kita. Si D ngajak temannya si E. E adalah generasi keempat kita. Si E ngajak teman lagi si F. Si F adalah generasi kelima kita. Kalau Bapak Ibu lihat di tabel layar Zoom itu, kalau misalnya kita menjadi seorang bronze, maka kita cuma dapat satu generasi saja, yaitu 3%. 3% kalikan bonus pairingnya si teman yang kita ajak. Paham Bapak Ibu ya? Jadi kalau Anda bronze, komisi matchingnya hanya satu generasi, yaitu 3% saja, generasi pertama. Kalau Bapak Ibu adalah seorang silver, Bapak Ibu dapat 2 generasi, yaitu anak dan cucu. Kalau Bapak Ibu menjadi seorang gold, Bapak Ibu dapat 3 generasi, anak, cucu, cicit. Kalau Bapak Ibu jadi seorang platinum, Bapak Ibu berhak dapat 5 generasi. Anak, cucu, cicit, buyut, anaknya buyut. Bapak Ibu paham ya, yang namanya buyut itu apa ya? Semoga kalau orang-orang Jawa mungkin dan orang Indonesia paham buyut ya. Kalau orang Malaysia sama orang Singapura paham nggak kira-kira? Buyut, anaknya buyut. Yaitu itu generasi pertama namanya anak. Generasi kedua namanya cucu. Generasi ketiga namanya cicit. Generasi keempat namanya buyut. Generasi kelima namanya anaknya buyut. Ya, itulah penjelasannya secara singkat. Kalau Bapak Ibu lihat di tabel itu, yang paling dapat bonus matching paling besar yaitu seorang platinum. Bapak Ibu lihat angkanya, generasi 1 dapat 30%, generasi 2 dapat 20%, generasi 3 dapat 10%, generasi 4 dapat 5%, generasi kelima dapat 5%. Jadi paling enak kalau Bapak Ibu bisa jadi platinum, maka bonus matching Bapak Ibu akan lebih besar daripada gold atau silver atau bronze. Begitulah kira-kira manfaat kita menjadi seorang platinum. Jadi secepatnya semoga teman-teman kita jadi platinum semua, makin cepat makin baik. Supaya nanti kalau grup kita berkembang besar, lalu anak cucu cicit buyut kita dapat bonus pairing, kita bisa mengambil matching bonus sampai 5 generasi. Ya, begitu Bapak Ibu. Silakan next slide Mr. Khairul. Ya, ini sama seperti yang tadi saya jelaskan. Jadi di gambar ini makin jelas ya. Kita lebih baik jadi platinum secepat mungkin supaya bisa mendapatkan 5 generasi bonus matching. Terus, Mr. Khairul.
Ya, ini seperti tadi yang saya jelaskan. Misalnya Anda peringkat bronze, lalu Anda ngajak satu teman, itu berarti generasi pertama. Anda cuma dapat matching satu generasi aja. Ya kan? Yaitu 3% dari bonus pairingnya dia. Misalnya bonus pairingnya dia adalah 20 juta pada hari itu, Anda dapat 3% kali 20 juta sampai dengan 600.000 rupiah. Itu bonus matching Anda sebagai seorang bronze. Berikutnya, silver. Kalau Anda seorang silver, Anda berhak dapat bonus matching 2 generasi. Yaitu generasi pertama 5%, generasi kedua 3%. Sedikit ya, 5 dan 3. Jadi kalau anak kita punya bonus pairing hari itu 20 juta, cucu kita punya bonus pairing juga 20 juta, kita dapat bonus 2 generasi. 5% generasi 1 dan 3% generasi kedua. Itu seorang silver. Next, gold. Kalau kita jadi gold, kita berhak dapat bonus matching 3 generasi. Generasi pertama 20%, generasi kedua 10%, generasi ketiga 5%. Ya, perhitungannya sudah jelas di layar. Bonus pairing dari anak kita berapa, kita dapat 20%-nya. Dari cucu kita dapat 10%. Dari cicit dapat 5%. Itulah seorang gold bonus matching-nya. Kemudian terakhir, platinum. Nah ini yang paling enak Bapak Ibu. Kalau Bapak Ibu punya grup besar nanti, maka dan grup Anda berkembang menjadi bertambah terus tiap hari, maka platinum akan menikmati bonus matching paling besar, yaitu generasi 1, 2, 3, 4, 5. Masing-masing 30, 20, 10, 5, dan 5. Nah, kalau kita lihat di angka-angka itu, maka bonus matching seorang platinum tentu saja paling besar dibandingkan gold, silver, maupun bronze. Jadi ini seorang platinum menikmati maksimal bonus. Kalau memang kita serius mengembangkan bisnis Incawe, kita memang pantas jadi seorang platinum. Jangan cuma berhenti di bronze atau silver. Kalau kita mau serius mengembangkan jaringan member Incawe kita menjadi puluhan, ratusan, bahkan ribuan. Itu pesan saya, kita segera jadi platinum. Next, Mr. Karul. Nah, ini nanti aja bonus ranking, tetapi ya sekarang saya singgung sedikit saja ya. Setiap member itu punya jenjang karier di Incawe. Yang pertama hanya menjadi seorang member biasa, yaitu bronze, silver, gold, atau platinum. Karier berikutnya, peringkat berikutnya adalah pearl, director. Di atasnya lagi ada sapphire director. Di atasnya lagi ada ruby director. Di atasnya lagi ada emerald director. Di atasnya lagi ada diamond director. Itu jenjang karier di Incawe. Sekarang kita cukup berhenti di sini dulu. Jangan terlalu panjang. Nanti Bapak Ibu bingung. Jadi lain kali kita training khusus yang para member Incawe untuk mendalami semua 9 macam bonus. Nanti Mr. Aaron sebagai ahli di bidang komisi dan bonus akan mentraining kita semua 9 macam bonus supaya kita paham semua. Ya, saya rasa cukup Pak Khairul, cukup sampai di sini aja, jangan kebanyakan. Nanti mereka semua bisa pusing atau bingung kalau kebanyakan informasi. Jadi begitu Bapak Ibu. Apa yang ingin ditanyakan silakan bertanya. Saya coba menjawab.
Yang bertanya nanti dikasih hadiah. Hadiah dalam bentuk jawapan. Ya, Mr. Khairul luar biasa pintar, smart. Ada yang ingin bertanya tentang bonus sponsor, pairing dan matching ada? Atau ingin bertanya yang lain boleh? Kalau nggak ada ya kita selesaikan sampai di sini acara Zoom kita. Nah, kita usul kepada Mr. Aaron dan Mrs. Justin kalau bisa dibuat setiap minggu 1 kali atau 10 hari 1 kali, kira-kira begitu. Kalau boleh. Nanti dengan kita kena tanya Mr. Aaron yang ancurkan ya. acara ni. Kalau Pak John nak tiap-tiap minggu pun boleh. Kita boleh rancangkan. Itu Ya, kena bergantunglah kepada Pak John. Pak John kena undangkan lebih ramai ibu-ibu, bapa-bapa, teman-teman, ahli-ahli Incawe masuk Zoom ni. Waduh, kita memang mesti undang banyak orang masuk ke Zoom. Saya udah undang banyak orang hari ini. Dari Habis? pagi sampai sore saya undang banyak orang. Habis? Mungkin mereka belum membaca undangan saya, mungkin mereka lagi makan atau keluar atau bisnis. Saya nggak tahu, mungkin teman-teman yang lain sudah ngundang juga teman-teman yang lain, betul tak? Okey, faham. Kita tanya Pak Aaron sama ada dia ada apa nak bicara sikit tak? Mr. Aaron? Mr. Aaron ada tak, Mr. Aaron? Mr. Aaron ada di Zoom tak? Ada, tadi saya lihat. Ada. Cuman fotonya belum keluar. Ada, tapi rasa Mr. Aaron tak available kot. Kalau tak ada, kita kasih 1 minit lagi. Kalau ada pertanyaan, ada soalan-soalan apapun, apa jua, boleh tanya. Pasal profil kita sedia menolong, kita sedia menjawab. Nak tanya pasal profil company, nak tanya pasal Sacha Inci. Budak, tanya tentang apa ni prospek tahun-tahun depan pun boleh. Kita boleh bicara, kita boleh cerita sedikit. Ya. Mr. Justin. Ya. Nanti di PIK itu kantor Incawe Jakarta buka kira-kira tanggal berapa rencana? Kita harap sekarang tengah bincang tentang renovasi. Kita harap dalam 1 bulan dia boleh siap. Kalau tak siap semua pun, lantai yang bawah sekali tu, ground floor tu kena siap dululah. Lepas tu kita buka kepada semua ahli-ahli keluarga kita. Sistem memang 1 hari bulan, tanggal 1 Mac akan dilaksanakan, dipakai. Implementasi 1 Mac sistem kita. Jadi lain hari anda semua cuma pakai komputer, pakai handphone, boleh buat subscription, boleh buat registration. Woi, hebat ya. Tak payah susah-susah minta Chris, minta apa ni, kantor dekat Malaysia nak buat semua tu. Tak payah. Terus buat dekat Indonesia. Di Indonesia, di Jakarta, Incawe sudah ada 1 staff. Nama dia Sylvia. Sylvia ada di sini nggak? Dia ada di sini nggak, Sylvia? Wajahnya seperti apa? Hari ini dia tak ada. Kita tak undang dia. Lain kali saya akan undang dia masuk dalam Zoom ni. Dia baru pemula kerja. Dia tak biasa lagi. Oh gitu. Nanti yang jadi kepala kantor di Incawe Jakarta siapa? Manager. Kepala. Belum lagi ada. Belum ya? Belum. Nanti stok semua ada ya? Stok barang ada ya? Ya. Bila renovasi sudah siap, mungkin sebelum renovasi siap, kantor dibuka, stok sudah masuk.
Kita Okey, akan bagus. masuk stok dulu Bagus. untuk distribusi kepada order-order yang sudah masuk sistem kita. Oh ya, Mr. Justin, ada yang tanya, kalau kita punya teman di luar pulau, seperti di Sulawesi atau di Irian, Papua, Ya, itu ongkos kirimnya bagaimana? Gratis atau enggak? kena bayar. Kena bayar berapa? Itu kena tanyalah Courier Service. Saya pun tak tahu. Misalkan cas. Charge ikut Courier Service. Begini, yang kena bayar Sebab yang jauh paket sangat apa? sebab kalau jauh sangat, dia memang mahal sikit. Kalau Betul. berdekatan tu tak apa. Kalau misalnya jauh seperti Papua, itu kalau dia beli paket apa yang bisa gratis? Ada nggak promo? Misalnya dia beli platinum atau gold bisa gratis tak? Bisa, kita akan bicara. Case to case basis. Case to case kita akan tentukan. Ya, Oke. Pak. Kalau bronze di Jakarta, seluruh Jakarta, Jabodetabek, Jakarta, Tangerang, Bogor, kirim 1 box gratis ya? Tak ada. 1 box kena bayar. 2 Oh, 1 box box kena bayar. 3 box free. Oh, 3 box minimal baru 3 free. box gratis. Kurang-kurang Oke. 3 box nak gratis 3 box. 1 box, 2 box kena bayar. Oke. Paham. Faham Di Malaysia, Singapura juga sama ya? Sama juga. Oke. Okey, jadi kita tengok soalan Tengok tak ada Ada soalan. tak soalan? Tak ada soalan. Okay. So, Khairul, we can close. You do the what lah? Wrap Okay. up. Alright. So, jadi terima kasih semua. Terima kasih Mr. Justin, kita punya CFO, and Mr. Aaron, CEO kita. Mr. Justin, Mr. Aaron Presiden kan dekat Indonesia? Apa tu? Dekat Indonesia, Mr. Aaron Presiden kan? Wakil Presiden. Wakil Presiden, okay. Presiden Mr. Perry. Mr. Perry, okay. Wakil Mike pun Wakil Presiden. I see. Dia posisi dia lain sikit. Tak sama dengan di Malaysia dengan di Singapura. Okay. Dia ada lain sikit. Okay? Ya. Jadi thank you so much Mr. Justin and Mr. Aaron, kita punya CFO dan Wakil Presiden dekat Indonesia. Jadi kalau tak ada apa-apa soalan, make sure lepas ni kalau datang jangan datang seorang. Kau ajak kawan-kawan, bagi dia. Okay. Nanti Pak John pun dia nak buat kalau boleh every week. Jadi kena support dia, kena bawa lagi ramai orang. Kena share benda ni. Okay. Jadi terima kasih banyak. Kita dan selamat malam. Okay, selamat malam dan terima kasih. Selamat malam. Thank you. Okay, terima kasih. Jumpa lagi. Bye-bye. Selamat malam. Thank you. Bye-bye.